Horas madi hita salutna. Andorang so masuk hita anon di acara ta di Naparjolo Kor Ama dung sidung epistel vokal grup sian ama dung sidung warta muse vok sian Kor Ama jala dung sidung epistel masuk ma inahana dohot ina songon di macarata di hamuna urian itu hatta Yesus Kristus parhalado pasaton selamat datang selamat hari Minggu madi hita salutna andorang so masuk hita taparadi marohan ang pikirata masuk mahita tu tang yang nahohom. Tapuji Tuhata marende mahita sian buku ende nomor onom ayat 21 ayat 4. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mopalangi dohot tanoon, amen. Go asini roha Jahobado tanoon, marhite-hite hata ni Jahobado menjadi aka langit.
marolopolok mahamu ale aka partigor, mangasahon Jehova talukdo marende aka namarujur roha. Haleluya. Ale Tuhan debata suruh maton di porbadia tu bagasan rohanami asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asa lam gandaha porseon nami marhite-hite pakirimon namangulu asa totong huingot hami nahehe dohami musesian hamatean songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe nasian namatei. Martang yang mahita ale Tuhan debata suruh maton di porbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asa ganda haporseon nami marhite-hite pakirimon namangolu asa totong huingot hami naung hehe hami muse sian namate songon Tuhan Yesus naung hehe sian namate. Amen. Pati ni dewata ima pati naparjolo sahatu pati paupaton pati naparjolo ahu do Jehova ninna debatata dang jadi marakup ahu bahinonmu debatam pati paduahon dang jadi gananonmu jalan dang jadi sumanonmu manang aha nadi banua gijang dohot nadi banua tongaon rodi nadi bagasan aek nadi toru tanoon yanggo tung gabe si sombaon manang sioloan pati patoluhon dang jadi dohonon goarni debata yanggo soture dalanna aiho naum dadu sogot akan namar sineang di goarna pati paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naono marima ula hamu nasa silaunmu jala anggo ari papituhoni ari paradian ni Jehova debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru dohot rodi pangisi ni hutam namangebati hutam dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian dodo ibana diari papituhoni jala dibahenido umbahen di pasu-pasu debata Jehova ari paradian ni jala di parbadayai ido sahna rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata dinalaho mangulahon patik nai
Ratopo ti madosata nagodangi di adopani debata martang yang mahita. Ale amanami jala debatan nami nadi banua ginjang pargogo naso hatu dosan jala pardenggan bahasa doho jala rodi saleleng nileleng nado asini roham sai marpamuati maroham mida hajahaton nami jala sai unang beingot-ingot akka dosa nami ay jojot do hami mardosa maradopon ho jala jojot do hami jala jojot do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalasion nami di hatam ale Tuhan Jehova say unang paingot-ingot pangalasion nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami jala palua mahami sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonondo baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata musat pe akadolo jala humusat akarobean alayanggo parasi ni rohaku nasos tupa musat siako jala pada ni hadameoku naso humordit siako hasangapon madi debata na diginjang. Turput ni epistal di minggu ta di sadareon imana dienet sian sada Johannes bindu tolu mamuka sian ayat sada satu pitu. Sada Johannes bindu tolu mamuka ayat sada satu ayat pitu. Di ayat pitu rap hita anon majahasa. Ayat sada. Idahamu ma godang ni haholongan ni binasabasahon ni ama itu hita ai targuardo hita aka anak ni debata jala akaido hita tutu dibaeni dang ditanda portibion hita ai dang ditanda anggo ibana. Ganu na makirim songon i di ibana di parbadia ma dirina songon ibana nabadia.
Di boto hamudo, hamu nam membuat akadosata do ibana umbahin naro dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Rapta jahama di ayat itu. Hamu akka ido sahatna martua do halak na tumangihon hatani debata jala nau peoksa. Amin. Tapi gema kor vokal grup ama. Dengan peop hamu Sulehatan itu hatan di parmoluono Asa urang gabe liluro hamu siadalan nasito siadalan Masai goda di tano nama sada aman nama sada ina ima akka paru kilon nang dohot parmara asa turang gabe hitao sude rohani jolma Romusema kasai Patimo kada buah Babagaso sita ono Naso tarhata honi
mata urubi asatung dengan sa surenai saina dengali mata ulaho asa sahana sina kapirohata asara potita hasona mari pasara marohata tapa untuk madirita asara potita hasona mari pasara marohata apa untuk madirita asara potita hasonangani kapasana marohata tapa untuk madirita asara potita hasonangani asara potita hasonangani hasonangani tindak koma hapor seau tai songonahina tindak kon ni dongata sa hapor seau di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di dewata Jehova ido ama pargugo naso hatudosan natino palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di dewata Jehova nasa sadai imanani tubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni halak Kristen na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua-tua di mantu na mulak mangulu diari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun dewata Jehova hamai margogo naso hatudasani di sima ibana ay mula sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia
Huriah atau panihala Kristen akan abadia, dohot di hasesaan di dosa, dohot di hatai namando, mulak mangulu sogot daing di halak nong mate, dohot di hangoluan naso rasuda. Amin. Tabi gema kor sian inahana dungi anon diuduti tu kor ina.
Shalom. Shalom. Selamat beribadah untuk kita semua, jemaat baik yang beribadah di gereja ini, begitu juga untuk jemaat yang beribadah di rumah masing-masing ataupun dimanapun berada melalui live streaming. Minggu kita saat ini bernama Misericordias Domini, yang berarti bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Marilah kita dengarkan warta jemaat untuk kita pada minggu ini. Warta jemaat yang pertama, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar. Bagi jemaat yang ingin beribadah di pos pel Tabanan HKBP Denpasar, dapat menghubungi koordinator pos pel Tabanan, yaitu Amang Sintua Sihotang, nomor telepon terlampir, dan anggota seksi Zending calon Sintua Fajar Sitompul, nomor telepon terlampir. Dan hingga saat ini jumlah jemaat Pospel Tabanan berjumlah 22 keluarga. Yang kedua, persiapan pos pelayanan Gianyar HKBP Denpasar. Kebaktian minggu di Pospel Gianyar yang dilaksanakan sekali sebulan pada minggu ketiga, akan tetapi untuk bulan April akan diundur menjadi minggu tanggal 28 April 2024 bertempat di Yon Zipur Gianyar, masuk pukul 7.30 WITA. Bagi yang ingin menjadi anggota jemaat dan yang ingin beribadah di Pospel Gianyar HKBP Denpasar dapat menghubungi koordinator Pospel Gianyar, yaitu Amang Sintua M. Simatupang, nomor telepon terlampir, dan juga pada anggota seksi Zending. Hingga saat ini jumlah jemaat Pospel Gianyar HKBP Denpasar berjumlah 12 keluarga. Marilah kita doakan kiranya kedua Pospel ini dapat bertumbuh seturut dengan kehendak Tuhan. Yang berikutnya, jemaat bertambah. Mulai minggu hari ini, tanggal 14 April 2024, telah menjadi anggota jemaat gereja kita, yaitu Inang Sondawati Borumanik, yang datang dari gereja HKBP Mahanaim, Sukamaju, Resort Mahanaim, Distrik 5 Sumatera Timur, Pematang Siantar. Alamat saat ini, Perum Polri Pondok Intan Sari, Jalan Bija, Banjar Aseman, Desa Sedang, Abian Semal, Badung. Masuk jemaat sektor 1, akan diperkenalkan pada ibadah kita pada saat ini. Kami mohon pada Inang untuk boleh berdiri di tempat duduk. Ya, mungkin belum hadir. Oh, kebetulan Inang di atas. Kiranya Tuhan memberkati Inang jadi anggota jemaat HKBP Denpasar. Yang berikutnya, sosialisasi Rapat Huria HKBP Denpasar 2024. Gereja kita akan melaksanakan rapat sosialisasi dan pemantapan program HKBP Denpasar 2024 sekaligus pemilihan badan audit utusan ruas. Rapat diadakan pada hari Senin tanggal 15 April 2024 masuk pukul 19 WITA bertempat di Gereja HKBP Denpasar. Rapat diikuti oleh semua pelayan full-timer, semua parhalado, semua fungsionaris periode tahun 2020-2024, semua fungsionaris terpilih periode tahun 2024-2028, utusan jemaat dari masing-masing sektor, yaitu 2 orang. Diharapkan kehadiran dari semua anggota peserta rapat tersebut. Selanjutnya, penahbisan Majelis HKBP Pospel Tabanan. Pada hari Minggu, tanggal 21 April 2024 akan diadakan penahbisan Sintua Fajar Sitompul dari Pospel Tabanan di ibadah pukul 10 WITA. Sehubungan dengan acara tersebut, maka ibadah Pospel Tabanan dan persiapan Pospel Gianyar akan disatukan di HKBP Denpasar. Selanjutnya, pelantikan fungsionaris periode tahun 2024-2028.
pada hari Minggu tanggal 21 April 2024 akan diadakan pelantikan fungsionaris periode 2024-2026 dan periode tahun 2024-2028, yakni Majelis Perbendaharaan, Sekretaris Jemaat, Bendahara Huria, Dewan, dan Seksi, serta Badan Audit bagi jemaat yang telah terpilih agar hadir dalam acara pelantikan tersebut yang akan diadakan pada ibadah pukul 10 WITA. Kiranya Tuhan memberkati. Pendalaman Alkitab Remaja KBP Denpasar, gereja kita akan melaksanakan pendalaman Alkitab untuk remaja pada hari Sabtu tanggal 20 April 2024 masuk pukul 19 WITA bertempat di Rumah Noel Sitorus, Jalan Raya Pemogan, Gang Mertasanti, nomor 8, Pemogan, Denpasar, dengan tema The Power of Prayer dalam Yakobus 5 ayat 16 yang dipimpin oleh Amang Pendeta Mangasi P. Sianturi, MTH. Dihimbau untuk semua remaja yang ada di gereja kita agar untuk dapat datang menghadiri PA tersebut. Pertanyaan rumah tangga atau PRT pada minggu ini diadakan di 5 sektor. Yang pertama sektor 1, hari Jumat, acara berbahasa Batak di kediaman rumah keluarga B. Sitorus R. Boru Siralahi, Jalan Gunung Andakasa, Perumgeria Asri 2, Blok 1, Strip 3, Penamparan, masuk pukul 19.30. Sektor 2, hari Jumat 19 April 2024, acara bahasa Batak di rumah keluarga F. Samosir, Inang E. Boru Sembiring, Jalan Tukat Balian, Gang Nagaloka, nomor 8, Renon, masuk pukul 19.30. Di sektor 4, hari Jumat 19 April 2024, acara bahasa Batak di rumah keluarga LC Sitorus, Inang CH Borusinaga, Jalan Pesona 3, Gang Tunjung Biru, nomor A 11, Pedungan, masuk pukul 19.30. Yang berikutnya di sektor 7, Jumat 19 April 2024, acara bahasa Batak di rumah kediaman keluarga C. Silalahi, Inang D. Boru Pangaribuan. Acara diadakan di Konsistori Gereja HKBP Denpasar, masuk pukul 19.30. Yang selanjutnya adalah sektor 10, pada hari Jumat 19 April 2024, acara bahasa Batak di rumah kediaman keluarga M. Sianturi, Inang R. Boru Sihombing, Jalan Perum, Pasraman Unut, Blok A, nomor 50, Jimbaran, masuk pukul 19.30. Kiranya jemaat pada sektor tersebut dapat hadir dalam pertanyaan tersebut dan Tuhan memberkati acara PRT tersebut. Yang selanjutnya, dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah, yaitu untuk anak atau boru kita Tesa Borusia Dauruk atau jemaat kita yang belum dapat disebutkan satu persatu dalam warta ini. Marilah kita doakan kiranya mereka boleh memperoleh kesembuhan dan boleh pulih sedia kala. Untuk keluar keuangan gereja kita dapatkan dalam warta jemaat yang telah dibagikan oleh sintua sektor kita masing-masing. Parhalado dan sekretariat mohon maaf apabila ada kekeliruan dalam penulisan nama ataupun jumlah, dapat diperbaiki langsung kepada sintua sektor atau kepada sekretariat gereja. Yang terakhir, ucapan ulang tahun. Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 14 April 2024 sampai dengan tanggal 20 April 2024, firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Mazmur 91 ayat 16, dengan panjang umur akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku.
Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan Dia terang surgawi. Demikian warta jemaat untuk kita pada minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati seluruh program gerejanya dan begitu juga seluruh aktivitas jemaat dalam minggu ke depan. Tuhan memberkati. Shalom. Tabigi makor sian amani huriata.
Tapuji Tuhata marende mahita sian buku ende nomor 772 mamuka ayat sada dohot udutna huhut mahita papungu pelean sada A dohot sada B.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangarajai ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta mang dota menanami nah holongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus. Hatani debata barita nauli di perpunguata di bagasan tikion ima natar surat di buku ni perpesalmen bid 24 ayat sada sahat rodi ayat sia nasa hujaha homma di hita saluhutna tapi hutu ma di bagasan rohat tabe songono maridok disi edde sian sidapit saya alu si maau ale debatani hati goraku ia hujau ho jala palubang au juppa hagogotan asi maroham diau jala tangi homma tangiaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lilengoddo lea rohamuna di hasalauki sadia lilengoddo haholongan ni rohamuna nasohasea jala di romuna gabus unang soboto hamu marhasuru ngaddo di bayat jahoba akkahasianna matua ditangi hojjahu bado mulu hujau ibana hal sohok kamu ma hian hal sohok kamu hiam ma asa unang dapotad dosa marhusari ma rohamuna dungro di podo mak kamu asa sonak kamu pelehok kamu ma pelian hati goran jala marhaposan tu jahoba mahamu lando akka namadok tung ise ma manupakkon nadinggan tuhita alai ale Jehoba sai pasoddak koma tuhami soddang ni bohim gumodang dolas ni rohakku di lehokko sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu sonang doau hupapeak huhut mamit tornok Aisa sadahodo ali Jehoba pasonang au maringanan ido yang gosahat na horas madita saluna kamanginang na naung ngasidung biati libur bersama cuti bersama dote liburan Ramadan arung dope songna sosahat do ketupat tu siabu Hautu ngoddo manang harugion libur inang saliling samingguan. Dia kana amanami na mabuan ahadugorna penumpang aka driver songon naga holso waddo. Songon nasipita ono nalani regulasi tiket pesawat ya kamang. Ninna ale binegi kabar nunga mulai dihatai di pemerintah sabui rupani asa murah gumudang museaka tamu marwisata ra akan baru mardalani pe na baru mula siakuta manang na mardalani dia manang akka manami nanami na tongon pas mardalani nuaing tubalion idora tong holsona ale dia do hautu ngoddo manang harugion na mardalanion ya tiket pesawat nasaon ya saat di Bali oddo si behengon manang nenna do tuturu pani dia do utung dia do rugi akamang do tamananami sahalak ama tiki mabuan hudana ibana lari masa ada hudanaon mangalupat dungi sahak matu tobbak Roma ipikiran na wisial nai apalah olah sesedai nama hudakku lau musai malari di narohana mula mai mana tuh huta di cara tahun di mana ido tutu sial nai ati amang na sudi masa dok sahutai madok na sial ibana rupani alidak pigaliling nai ternyata nalari i huda nai tu tobbaki ibu amma kuda liar ternyata manang na jago maharo martarobo huda nai manang na dia me ali boy ma
dapok ni ibuan ihara dua nai kuda liar itu bagas ni amat tahun. Sial dope. Dohonon ni mana ma utung mata he nalari hodak kia te. Tua ni mana lari ibana. Gabi buat dua nai dongan na. Aha dohonon ni parhutai idu tutua te. Natari sada dope dohonot sial amat tai. Hape nuai nga dohonon gabi namarutung. Roma anak saya dan amat tahun di parsajari mana ma neng di pajinak marupani hoda liar sinak ingani ditunggangi mana ma guarna pi kuda liar idope perjolo sehali jadi mangalupa matong hudai mangakat medabu ma anak ngai ponggol mapakna uwe tahe sial nai dohonon nama musik Roma perhutai tong ma idu ate sial lamat te apalai ma anak kon na hape ko ponggol mu ma pakna inna marupani dak salpu sa minggu manang pigari nai ma kamang dotomina nami Roma siapa maretta ternyata lagi marporang harajaon ni nasida itu gihom masudi akka naposo akka doli-doli lau marporang diangkat masudi akka anak doli ni dan ihutai tu kerajaan lamar porang. HP anak kon niamat tai sisa sada saja dang dohok B ala ponggol pak nanaking. Dia do berarti na ponggoli pak na hautungod do manang harugion. Terkadang untung dan rugi ternyata amang do taminanami hanya sebatas dari sudut pandang kita. Ada sesuatu yang bisa kita lihat sebagai keuntungan, kita ditutupi, mata kita ditutupi oleh kedukaan sehingga kita tidak bisa lihat keuntungan yang lain. Di Turpuk sinakingani buku Parpesal mempit 24 Oma edde nasai huede kami molo jumpa ibadah malam. Jadi di STT arung sasitong arung buku nami nagel lenga kemanginang arung lima jadwal ibadah di si. Alina ho pakai tiki zaman nami holat tolu nama ibadah malam saya dia dehot doon. Jihu deho kami do pasalmen tiki di asrama. Nah balik kuingot molo ayat opak nom unang soboto hamu marhasurunga dori bay Jehoba akka hasiana matua ditangi ho Jehoba do molo hujau ibana hera dini Katolik. Jala resmi do isian HKBP bukui keluar dong buku na tagiling. Jadi molo akka perdita nasian estetisiatar pasti olah dijahat turpukoni tortusido lau rohana di parningotan narupani taringot tu turpukon. Edeni Raja Daud maun Raja David di nalau modum. Dakko tu sedia gudang siak kita nasongon iba sipata iri do kemanginang pribadi mamereng akadongan aspemo. Asal pihak mudum dengi di gereja holan naik pedita itu siap ambil posisi rebahan iri ala mungkin adong beberapa nasongona utong siak kita holat jupang borngin pihaki bay podoman dang boy piternok pitorong mo siya kabayang-bayangan segala macam amanang nakapersoalan may manang naka angan-angan na julo maya cita-cita manang naka imajinasi nasupiting pinan buy do ni pikirat sudi nelo modumi bina urukon sipata iri do iba ulur songoni las doro haka manginang perpudion molo adong akka ruas ni huria naiki barupani marjami tani majaha ayak do pengetor ambil posisi lo modum las doro hasipata rana soboy momodumi jabun naroha dangi Tuani ma boy do penasi demo do migeri jan naroha. Ala orang boy songoni, olo do nanon nga peaki bay podoman, olo do sampai sa jom nai, 2 jom nai pia sabuy renge. Asal mau nang ijaga makamang do tamena nami na songoni akana aspemo terlubum ya ka amatta. Molutung pia aspemo boy ma diorom asa nang marukor. Marjami tiban nosianon dihamu akamanginang inay
agak bahaya memang. Hola ni mak, nih jaga. Mulutung pe tabu mudum di jamu di damang, bahola ni mak unang ukortai unang ma gaya mengganggu karong atta. Ternyata Raja Daud juga punya kebiasaan yang sama. Ketika malam datang, herana bahasanya kenapa sunuaing heran overthinking mai mana. Apalagi mau lorong persoalan, nasugutan, manang narian, pajupak kita doa karena nawa marupani di keluarga, arong masih songgahak kita nariani, arong persoalat tadi si, arong mar telepon, todong holam bambaritahon arong namar sahi misalnya, anang narung persoalan marong na barita na sudinggam maka songkok marupani sana katodong tarupani. Itu sudah bodoh modum. Apalagi mau namar soal naking, mau lorong marsoal sampai masih songgahan tikiarian, hola sah modum, hola sah borngin, dang boy berok modum. Imana ni hilalan ni Raja Daud di sana kamanginang. Diakui mana dosa alai bana. Ada sisi positif. Sian Raja Daud diakui mana do mana salah alai songonom manaking di ayat 2. Ia hamu pinopan di jolma sadia lelengodo lea rohamuna di hasaloki. Enak. Toho salah do au alai sedia liling nai do peharoa ikko pali aliau muna au. Enak. Diakui mana do salah mana. Sedia liling do ha holongan ni rohamuna nasohasea jala dioron muna lulu muna gabus nina. Pun aku punya salah, pun aku punya kekurangan, mau sampai berapa lama itu harus menjadi rasa malu. Jadi perasaan di Raja Daud di si hera mago harga dirina, mago kehormatan sebagai sahala raja, sebagai seorang pribadi, dia punya rasa harga diri, dia punya kehormatan itu sampai hilang, sampai serendah-rendahnya posisinya dibuat oleh orang-orang yang tidak menyukainya. Dan ketika malam tiba, malam-malam overthinking itu juga muncul di Raja Daud. Bahasa naik songonia teh. Buah roa malu hudok kias songonon. Kan itu muncul biasa melobor gini. Boy do honok kutu halai songonon. Buah sama mulo songonok kia buah roa. Pikiran ima saling bertabrakan. Imana sendiri mengalusi dirina. Bayangan nai. Neng muruk imana. Neng di Papua si bana rimasna. Alai di dokoni mana mamuse. Biarlah di bahasa Indonesia na paling kuingot, biarlah kamu marah, tapi jangan berbuat dosa. Dia tahu dia marah dengan perbuatan-perbuatan orang-orang itu, tapi jangan sampai marahnya itu, emosinya itu, kemarahannya itu membuat dia menjadi berdosa. Bisa saja dia sebagai raja membuat sesuatu yang tidak baik untuk orang-orang yang masih ngomongin dia, masih merendahkan dia itu. Bisa saja dia berbuat sesuatu. Tetapi biarlah kamu marah, tetapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah di tempat tidurmu. Nah rupanya. Kali unak pola keluar, itak nima. Lau papuason marah nai, amarah nai, emosi nai. Rupanya akamang dotamina nami. Ima di pasahat Raja Daud. Dungi sial nih. Omma persoalan omma na bayi mana dang boy modum. Alani memikir-mikiri persoalan omma, alani memikir-mikiri rimas nomma, alani memikir-mikiri persoalan omma, gabidang boy be mana modum, dang nok be mana modum. Ben nasahat may bana kamang dotamina nami tu ayat onom doot udut na naking pelehok kamu ma pelian hati goran jala marhaposan tu Jehovah mahamu dibukai mana madisi. Lando akan amadok tung ise mamanupakon na dinggat tu hita jala masuk matu alusna alai ali Jehovah pasodak ma tuhami sodang ni bohimi. Lalu dia mengingat, selain marahnya tadi, selain karena memang dia punya kesalahan, tapi sudah keterlaluan ini orang-orang ngomongin kesalahannya, udah keterlaluan ini orang-orang merendahkan dia. Dan dia tidak bisa tidur karena itu, sampailah dia di ayat 8, gumodang do lasni rohakku di lehok Jehovah, sian dinasida di hamamasani gotilon eme, dohot anggur nagabis itu tuh. Walaupun mereka punya sukacita, panen besar, eme dohot anggur nagabis itu tuh, tapi aku masih punya sukacita yang lebih besar dari situ kok, yang Tuhan kasih.
Ngapain aku harus marah rimas dang boy modom dang nok mata modom holan alam mikir-mikiri rimas soalan i. Lebih baiklah aku memikiri sukacita yang diberikan oleh Tuhan. Begitu banyak berkat ternyata yang diberikan Tuhan kepadaku. Begitu akhirnya pikiran Raja Daud akan mengenang. Holan saha tibana tu si saha may mana tuah pikirokui aka persoalanon. Tuah pikirku rimas son murukon. Tuah pikirku aka hasalan ni aka jol mana jahaton tumagom may aka nadinggan tutu mau lihat sama di Tuhan dilihod dope tu au aka dakdanak dilihod dope tu au ak gabe raja dilihod dope tu au makilalahonon makilalahanan dot akalan na asing dilihod dope umur hu satu sinuaingon sonang doau hu papeak huhut mamit ternok holad dingo ti mana dinggan ni basa ni jahubai piternok may mana modom sonang may mana pos marohana ay sasadoho do ali jahoba pasonang au maringanan ima kesimpulan di mana kamang dota menanam 1000 cara memang akan diusahakan oleh dunia ini mengenang lama baik kita holsoan lau mengganggu pikiran tan di lau modomi tapi 1001 cara kalau kita mau cari satu lagi telah Tuhan siapkan kok untuk membuat kita bersyukur. Ongkos pesawat mahal, dan palagodang tamu di Ramadan tahunon, dota kalan nasing. Kalau kita mau lihat itu hanya sebagai kesialan, balak hol suam kita terus. Holana ungut-ungut mah terus na ruar. Tapi ternyata pasti ada entah gabe godang tiki rapdo keluarga, gabe godang tiki rapdo akadongan bertukar pikiran, manang ada jadi jalan lain untuk lihat situasi yang baru. Facebook itu diciptakan dari rasa sakit hati. Mark Zuckerberg itu sakit hati sama perempuan di kampusnya. Jadi itu aplikasi kampus dulunya. Holalau parwarohon itu ani. Manang nabuah nabi ini itu si Mark Zuckerberg kon. Ali sugui marohana, situ tu marohana. Iba ini mana ma aplikasyon ipapungu ma akan natina dana na di kampus nai baik guarna Facebook akan nama sita dakir do nasida. Holalau parwarwahon sisa sada-sadaon. Ternyata dia semakin terkenal menjadi platform media sosial yang pernah bahkan nomor 1. Nata pakai sampai sonari hidup kita pakai live. Mula manotok konser hita dan konsernya beta tonton. Ini himpunan nama buti. Mar live kita pun saya. Menjadi platform yang sangat besar. Itu dibuat dari rasa sakit hati. Maka apakah dari sudut pandang si Mark ya, dari sudut pandang si Mark, apakah diputusin cewek jadi keuntungan atau kerugian? Dia sakit hati. Tapi karena rasa sakit hatinya itu dia jadi bisa bikin aplikasi itu dan aplikasinya menjadi sangat besar. Sudut pandang kita yang mau dibenarkan, Amanginang. Sudut pandang kita yang mau kita perbaiki. Kalau kita mau lihat segala sesuatu yang terjadi di dalam kehidupan kita sebagai suatu kesialan, sebagai suatu kerugian, maka itu yang benar-benar terjadi. Kita nggak akan lihat yang lebih baiknya lagi. Kita nggak akan bisa alami, kita nggak bisa rasakan. Ternyata ada kok yang lebih indah, ada yang lebih baik. Bisa 1-2 orang yang sama mengalami kejadian yang sama, yang satu bersyukur, yang satu marungut-ungut. Sudut pandang kita kok. Lihatlah, guarni mingguta misericordias domini, gok asini rohani Jehovah dosat dok tanoon. Kalau kita mau lihat bahwa begitu banyaknya sukacita yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Da upung nahinan molutung pejojut nasida hubuan gabi ilustrasi ni jamita hiado hera menet rohana ala otik peparanna. Ala mulu halak batak kan banyak anak, banyak rezeki nan nanai. Gabi menek rohana rupani, tapi menurutku di saat ini beliau masih belum lihat, setidaknya dia punya gitu. Ada banyak orang yang nggak punya.
keturunan. Iya ali Tuhan, omma jolma siotik bangsoon ima holsoni daupung nahinan. Dia punya, tapi dia holsoan. Dan itu terjadi di kita, amanginang. Itu terjadi di kita. Holsuak kita lani sesuatu gabedang taida, gabedang tanikmati, dang tanikmati na tahanguluhon na tadalin nuaing. Yang satu lagi mengenai saya selalu tekankan jauhkan kata outsugarina najolo. Seandainya dulu. Dang dapat maningaha kita siak katai. Jadi hidup kita yang sekarang enggak kita dapat, enggak kita nikmati, hidup kita yang dulu pun bagaimanapun enggak akan kita dapat lagi. Outsugarina najolo ati. Songono nih, Pak. Padahal dia sekarang sedang hidup, sedang bahagia, sedang bisa menikmati, sedang bisa makan, sedang bisa minum, bisa jalan-jalan, bisa lihat ini semua. Tapi, outsugarina najolo innam sih. Amang do tamuna nami gok asini rohani Jehovah do sadok tanoon. Gok asini rohani Jehovah do perngulut ta satu bagasan tikyon. Ini pun adalah kasih karunia Tuhan. Jangan lihat sisi sialnya. Mari kita lihat sisi asini roha itu, sisi kebaikan yang banyak yang telah Tuhan kasih di dalam kehidupan kita. Itu yang akan membuat kita nyaman, itu yang akan membuat kita tenang, nggak akan terganggu lagi. Dungi dohonot tama, songon nidok ni Raja Daud naking Raja David, sonang doau, hupapeak, huhut mamiturnok, aisa sadahodo ali Jehovah, pasonang au maringanan. Amin martanya kita. Di bata Jehovah manami na marhabang sa di banua gijang, hodo tutu ali Jehovah, na mamukka dalat dihami patiur lakanami pature lakanami di saluhut parsurion na pinalwas mumasa di bagasan parngulon nami di bayani rodo hami tu hole Jehovah mangido pangurupion tuado pamuna badiai tungho mali Jehovah na patuduhon dalan sidalan nami jala mangurupi maparkukuihok kami lahom merdalan di sidalanani. Molotong pediela si bolis hami ali Jehovah ditutup si malolong nami pernidan nami si anak kahinadinggan nanong masa di parngulon nami tung pada umay tung lehom matod di parbadian na siya koi asa di pergugoy hami marnida salut na nasa nadinggan nanong nilehom mo di parngulon nami satu bagasan tikyon posroha nami ali Jehovah molotong pe palosom mumasa akan hurang dinggan di bagasan parngulon nami dalam mudoy lau mano pahami akka anak haholongamu asalam tang ha porsion nami mangadopi portibion mangadopi hadagingon nami mangadopi si bolis na jahati tung unang paloas madele hamili Jehovah alani saluhut na akka hamaolon na pinalos mumasa di bagasan parngulon nami. Tungho mali Jehovah na manugu-nugu hami marhiti toddimi. Ali Jehovah di batama nami pasahaton nami do saluhut na ka ulaon di huriam di bagasan sa minggu nanang roon. Asa homa perguguhon saluhut na ka parhalado ng ruas ni huriam mangulahosa. Asa saluhut na ka program kegiatan si buan lasniro hami di ruas ni huriam. Bain hasanga po may diguar mo na badiay. Nang salud na kaulaon nami pe, ulaon ni ruas ni huriam, parkarejoan, aka parsikolaan, aka pardalanan, si dalanan nami di bagasan sa minggo na li Jehovah, hupasat tami tutangan pangaramotiom muna badiay, pada waka bata-bata kasonggot-songgot, paluas mahami mangula na sa ulaon nami, aka rencana nami li Jehovah di bagasan, hadamion do las ni roha na siyakoy, bayan tabba-tabba ni lasni rohanami lau mamuji pasangapon guar muna badiai marhiti akka ulaon nami asang get boy musi hami re Jehovah rapak marsaur do akka naporsea di akka parminggon nami di minggu naro di bagasan hai pasod do lasni roha akka dongan nami natongon di bagasan parsahiton ali Jehovah homa na mangalehon hai pasod di nasida di akka dongan nami natongon di bagasan hagogoton, di bagasan hamaulon, homa na paluahon na sida.
Natongon di bagasan habot ni roha, homa li Jehoba na mangalihon apul-apul na sunding gani. Mauliati ma diholi Jehoba, marhiti goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Tauduti maredde huhut ma tapapungo piliata.
piliatta tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutad dahami godang ni sileon leom itu hami asalam girgir hami maddok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homma damena tutoddim. Hurian itu hatta amang dota minanami saluhutna parhalado ni huriatta kepirin pasar dohot nama kobasi hita di perminggota sadarion pas hatut tu hita selamat hari Minggu sediramoti di bata mahita horas madita salutna. Saat matu Yesus
Soarani pamangaku memuji gowarnai. Pasat matu Yesus sambutlah diriki. Pasat matu Yesus sambutlah ngurupi. Salut nangoluki, salut nangoluki. Husuruho lau sumeahon diri radot maho di panjauhan mi nang dileai jaladi arsahi husuruho gabena posoki. Husuruho mandauni namar sahid apuli rohani namar sakit rade maho manaon suksang duri husuruho mamolus dalaki. Husuruho tu akan terpuju naso adong na parosehoni dapoton ma na tumaon na posuk husuruho patol has holoki. Au sinuruni ama
sai patuduk man Jesus pangasahon